Awe nos tin e presentashon di mi último buki, ku ta un novela ku ta di e ta titulá Isla di Delia Ionel. El a keda saká na dos idioma, na papiamentu i na hulandes. I ta p'esei awe nos ta akinan den Biblioteka Públiko pa e presentashon di esaki. Kuantu tempu a dura pa bo por a skibi e buki aki? Bon, ya, dependé. Esaki e ta un trayektoria di por lo ménos 3 aña ku a bai. Bo mester apunta tur ora bo ta skibi, tur dia bo ta skibi, bo ta skibi un tiki awe, un tiki mañan. I esei ta e parti ku ta di e buki. Ke men no ta un kos mi ta bisa, awe mi ta bai sinta skibi pa henter 2 siman, pasobra e no ta bai. Pues asina. E ta un buki di un hóben di 16 aña ku ta bai studia afó i tin bai laga su famianan atras i ya, i ta kosnan ku hopi di nos ku a bai studia afó nos por relativá kuné, ku kosnan ku nos a pasa den dje. Ja. Tin mas buki di Delno na kaminda? Bon, ja, kontinuamente mi tin un hende ku kontiñe di kos, mi tin mas buki ku lo ta bini, sí, pero mas buki di mucha. Esaki ta un buki pa hóben adulto di 13 aña pa riba. Pero tin mas kos na kaminda. Na unda nos por, pueblo por kumpra e buki aki? Bon, e buki aki ta disponibel na Bruna, na Delmar i tambe na Terramar. Bo por haña nan na un bunita preis, ku pagabel pa tur hende. Nos ke deseá Delno éksito i nos ta spera mas produkshon di Delno. Masha, masha danki pa e oportunidat aki i shonnan bai kumpra bo buki òf bin biblioteka, fia bo buki, lesa, pasobra lesa ta dushi.